break, play. Leila D. Break, play. Leila D. Ini 2 Mei 2021 Binarot Tani Bangui Peleka Tani Bangui ini preparation Kajaro Potong Sempur detail Operating Malane Binarot Kaiso Kajar Binarot Kultivation ni ya untuk kita bos Malane Kaiso Kajar Kostok Kaiso Kajar baru nang kapong hanjama ke Toban Salut Yapari Robo Hari sentini kisi saat hanalainai bas hagui busilainai silainai abo ini temani sing 10 tarik Mei wo sini Bir Bikram Timana mapalai abo sing jas kisah sing silainai sing detail ke thung pro clock sai thamai apana jas sing sitor apana umayana aban baru tadi sing nailai ini ai salo 10 tarik Mei Yaturo 1973 azarauna bo Trinkamane or Salma Sutini, Muito Kalimani Sal. The money Azarabo, the Kamale, go we by Kate, Soba Kaine, Tinio Bonus and Mango. Go we by Soba Kaine, Bokoroxana, Sini Azagama, Bonka, Telemorani, Sung Shigo, the all Gairi come, Amazagawa, Ayandi Boro, Afro, Zokonje, Democracy, Raspiti, Hagui. Nirabu sing jotno saimano je amata hai khai je jaga selemini langorjar bomita hi seile pro bo khoroksan basagoi ha no seinai hi gubui bai chobaronai ha seile thani a jaga go thui thangnai chini Bir Bikram Jamatia abono bo aige ha seile pro bono gubui ni choba khainai tabok nai nei la ke sing kabangma tak je koyek din age sing rajniti go tui je choba khainai gubui ni choba hanai ching or jaga kabangma chini borok thasa Thasa Padi, Kubuni Sobar Lashnai, Kubu Bang Lashnai, Joto Tasan Hamazaga 9 Lanke, Kubuni Sobas and corruption upon the Maya. So Omata Kainu shot Turbos of life, Elaha, Kubuni Sobakani Rasnetigo Hagli, Dini Bota Borunus and Nubia. Obata Ke Hash Helitanio, Kui Tane Kubu Sobakane, Bota Iconum Borozagas and Tenubia. Wangas and Rasnetigo, Emile Nuka, Montinuka, Kawanga Kubuni Sobakani and Boot Pass Kairapana. Kubi kok saprales and or daga thang noika kubi kok saimani sing corruption ko kan sing khanai abone bagoi ini balai ke khao khanang mani amata hai salo tini hai je 10 tarik Mei amata hai salo boni langma romani obo nini ani bagoi bosi kubi ni soba phono klangai thang tini kabangma sing koyak din sikang sing nokha je tamasang sinai Kubuni Sobawa on Kagui, St. Paddy Rolai Sinai Henry, St. Kabama Rashnitio Zokon Rolai, Yaka Shay Tang Froke, Kishi Sasasi Sing Siar Mai Tang Pintu Abo Siar Maron Kamatro, Sinin Bororo, Thomas Sinibana, Kubuni Kok Sara Yang Pai. Kubui by Samang Tanga Yang Pai. Aban Dongi, Kubuni Samang Tangalis and Borzaga Mashinda. Omatai Kubuni Samang Tangani. Thuimani sal bonono sung muito khaya kati sabana sung muito khainai kabang ma chini bagui je babok sung nugu je chini taon ro thandi agartala thandi kabang mate alka moti kotor palai jawi tun baro chini ba musa su dekhai khaita Randi Ramindranath Thakur ni kabang moti palai jawi chini baro ro bo matai baro no moti palai tong baro no sung khonu thai je tong baro no sung muito khai thai je tong baro chini bangi tama khaita sung no lama phero wani siphayu ulta bono sung muito khailai tong Kintu kubui ni bang sobar oi thangnai bono ke sung muito khaini korok sapani chini bororo saimanlia omo simi bai thagya tei kabang ma Swami Vivekananda pu podre por ha ni bangai kubui lama hi ronai pu tama pu sonai abatai kabang ma chini buskango murti kotor tong mondir kotor murti kotor tagui khonolai tong bai boron theimani sal palai lei tong amon ke government hoiti declare hoi tong boron theimani sal kintu chini boroni bangile abo kuno kisu khaima mane grei kini ambatai ke Ani sago nugui tong ekmatra sung tini muito khaimani je chini bagui obathai kubui ni sobar nai bota hai ke je tini present je picture kotor rugui je town hall ho nug tongmani bobai sing compare khainai le hake kubui ni sobar nai le tini o je matriya chini Bir Bikram Jamatia bosi kubui ni sobar oi thang abani bagui phadi sung omatai khaine sung
bosor bosor sing palai tongano amatai ke sing muito khai tonglayano tini muito ni sal tini sini o je bir bikram thui thangmani obo sini ha ni bagui sini example khai sini ha tei do phana sei thani bo example khai singno a jaga bo langma roi thangai sini bagui singno phonuk sok lang thamani hadi boni tangbai sogya barano ang sago sing jotto sengkra ora adong juk tongnai ro khai sing ma tangnai sing je sini ha ke sini sason ma khainai hanagui sing o jaga bo sing hinglai tongmani sini ha tei do phana phyognai hanai sing o jaga bo sing kosto khai hinglai tongmani tinio bo poila sukang bon singno phonoi kalang thangka boni tangbai barano sing tangani bagui tini jotto adong juk sorono omonon ang teksa kok kasana mo sing phai sing kha baile yagui sing leng la ha hi hola yagui sing tabole kosto mal ha bathak sinai hola yagui sing sini ha tei do phana phiowani bagui sing yaka ma senai abani jotto no ang tini o jaga bo kok kasar ma muito khaimani simiya tini ang jotto no kok ne kasar bono hain hai te wasa ang repeat khai sakinai kabang ma o sini hago murti pala jai tongo kabang ma je sini bangi samang nang ya ngai kabang mana khu bolai muito khai tongo amon ki sarkari bhabe sing nuk tong kintu sini borok do phani bagai oboro kono kisu khaime mani kurei jottono nirok saimana je boss babu sini boroni bangile samang nangkha boss babu sini boroni bangile kubui chaba khaika obosing jottono saimango hani bagui tini bir bikram je botai samang tang thangnai ang khorok sapano nugya padi sing obotai khaina sini yakana sing selai nai bo angka khorok sa jokhon democracy hagoi je borokni langgon tongo bo alsbai ki boni jagani hama jaga bo no sakang selai thuyei thangnai hani bagui sing omotai rano kasoni bagui kubui ni sobano sing kubui baki hingai kubui si salsa kaplai angai hanai sing o kogno moito khai sing lama hian goi ang jotto tini o jaga present one adong juk sarana omono kok sare phai sing obotai khai chini sobano sing hinglai nai boni tangbai soya barana sing teibo buskang ado tang thalai nai ani ba asuk sawina tini ang bisisa kok samani ang kok mataka jotto na hambai TPF ayaglotong sini ha tei dopa daitini piog jakstang